Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Waalaikumsalam ya, ini Mbak saya mau tanya-tanya sedikit tentang uh, lomba perkutut lokal di uh, Seragen ini Mbak uh, ngomong-ngomong Mbaknya namanya siapa ini mbak? namanya Mbak Sari Mbak Sari uh, dan uh, bawa perkutut enggak sini bawa perkutut Berat, berapa? Berapa, Pak? Bawa satu. Oh, bawa satu ya. Ada nama perkututnya apa, Mbak? Ya, namanya, namanya Jogoboyo. Jogoboyo. Kelangan 48. Itu uh, gimana perawatan hariannya gimana itu? Perawatannya mudah. Pagi yang... dijemur biasa kayak burung-burung pada umumnya. Nomor satu, uh, ada, enggak ada perawatan khusus sih sebenarnya. Cuman ya kalau pagi dijemur, kasih makan, kasih minum seperti biasa. Untuk satu minggu sekali kasih vitamin. Oh, iya. Dan untuk uh, perawatan mandinya ini, Mbak, mandi mandinya itu berapa hari sekali itu baru terkutuk? Ya, Biasanya satu minggu sekali mandi. Mau dipegang atau disemprot bisa. Uh, uh, jadi uh, untuk mandinya pakai air hangat apa air dingin? Yang ya bisa pakai air hangat, bisa pakai air dingin. Yang ke untuk apa, jam. uh, Waktu uh, jamnya, jam berapa itu uh, pagi, atau siang, atau sore, atau malam? Biasanya lebih ke malam. Uh, malam gitu ya, sekitar jam berapa? Uh, sekitar jam tujuan atau jam delapan? Jam tujuh atau jam delapan ya? Dan untuk uh, sistem penjemurannya, nih, Ngomong-ngomong, jemurnya itu dari jam berapa sampai jam berapa? dari biasanya itu kalau jam setengah delapan pagi itu sampai jam delapan. Oh, gitu ya. jadi sampai jam delapan sebenarnya. Ya. Dan untuk kalau pagi ya, sering nggak perkutunya diembunkan gitu ya, ya? Embun gitu Boleh, tapi gitu. ini jarang. Jarang ya kayak. Oh, jadi jarang-jarang gitu ya pengembunannya. Dan untuk pemberian makanannya ini, Pak, e, ini perkutunya Dibeli kan uh, makanan kiloan atau merek-merek pabrik itu? Ya tergantung sih ada yang kiloan, ada yang racikan sendiri. Oh gitu ya. Dan untuk makanan tambahan, mbak uh, sering nggak dikasih uh, semisal kacang hijau atau beras merah atau ketan hitam atau goteh dan lain-lain boleh itu itu kan buat itu nutrisi nutrisi untuk gizi untuk stamina gitu ya jadi sering kasih kacang hijau gitu ya uh, uh, untuk ketan hitam uh... itu menghangatkan uh, ketan hitam fungsinya apa itu ketan hitam? nanti untuk menghangatkan data tubuh ya oh gitu ya dan untuk minumannya mbak, ini minumannya itu air mentah atau air matang itu? Usahakan itu kalau buat burung anggungan itu air matang yang rebusan Karena kalau air matang itu nanti bakterinya kan mati. gitu Air matang lebih bagus. jangan air kran Kalau air kran kan nanti ak akaporis, Oh yang namanya lumut, nanti kan bisa mengganggu dari suara Mengganggu pita suaranya ya, karena mengandung akaporit uh, gitu ya Dan untuk jamu ndak ini pemburuan jamu ini gimana ini? Sering nggak dikasih jamunya bisa satu minggu sekali kasih jamu kayak teman-teman pada teman, -teman lainnya gitu. oh, iya. dan untuk jamu tradisional nih mbak sering nggak dikasih jamu tradisional semesar kencur atau jahe atau terasi atau minyak ikan atau vitamin C yang lain sering nggak dikasih kencur juga yang Boleh satu nah. minggu sekali saja, jangan terlalu sering. Oh, fungsinya apa itu? Biar apa itu? Kencur, kalau kencur kayak. itu kan membuat suara oh, ya. bisa terkecil, biarlah, lebih jernih, lebih Oh, biar bening, bening gitu ya. Untuk Dan untuk jahe, ini, jahe sering nggak dikasih jahe. jahe? Jangan terlalu banyak. Oh, jahe. Karena itu, terlalu panas itu. Panas ya. Fungsinya uh, untuk apa itu jahe itu? Kalau kalau jahe itu kan fungsinya untuk menghangatkan. Oh, Dan kan dari sumber-sumber yang lain kan udah banyak itu dari ketan hitam, sama rempah-rempah yang lain ada temulawak itu kan udah udah banyak itu oh, dan untuk pemberian minyak ikan sendiri pak sering nggak dikasih minyak ikan itu satu minggu sekali saja jangan terlalu banyak minyak ikan oh, minyak ikan itu ya oh. jadi porsinya berapa itu kasih berapa minyak ikan itu satu ekor bisa dua butir oh gitu ya fungsinya untuk eh, Ya, untuk apa fungsi ya. minyak ikan itu untuk apa itu setahu mbaknya sendiri sendiri ya, saya itu, kalau minyak ikan nanti bagus dulu bulu itu waktu penjemuran kan itu lebih, lebih mengkilap untuk lebih mengkilap gitu ya jadi menghaluskan bulu gitu ya dan terus untuk uh, sistem penjemurannya, kalau di rumah itu sistem penjemurannya kerek atau gantung. Biasanya bisa dikerek atau digantung, jangan terlalu lama menjemur. Oh, nanti iya. kalau sampai megap-megap, nanti kita suaranya juga berkurang. Oh, iya, Dan untuk uh, pemberian makanan itu berapa hari sekali? Nah, itu beri makan itu jangan jangan terlalu banyak-banyak tapi sedikit-sedikit jadi semakin sering tangan kita masuk ke dalam sangkar itu burung semakin bendoro semakin lulut sama darahnya oh, jadi bendoro gitu ya iya. dan untuk masalah kerodong nih mbak, malam hari wajib nggak di kerodong burung itu untuk burung lomba ini wajib wajib ya. wajib sore di kerodong paginya dibuka cantal kedek teras dan untuk Mbaknya sendiri, untuk warna krodeng ini memilih-milih enggak ini burung berkutuknya? Enggak Bebas gitu aja, apa warna cerah atau warna gelap gitu. Bebas oh. Dan untuk penyesuaian sangkar Mbak, penyesuaian sangkar ini e, pakai sangkar biasa atau sangkar rajut apa sangkar kubah? Oh, sangkar sih terserah ya kan? apa adanya, yang penting burungnya bagus oh. Percuma kalau sangkarnya bagus, burungnya enggak mau main oh. Ini saya lihat no, Mbaknya juga pakai sangkar Merek Masio MSI itu kan lambangnya kan saya kenal ini, lambangnya kan apa naga itu, kan? jadi merek Masio dari Jogja ya, dan, dan untuk uh, perkutut lombanya ini uh, pakai cas sistem betina enggak? Enggak, enggak, biasa aja untuk ya, uh. dan untuk uh, sering... So, paling suka suara burung perkutut itu yang suaranya kecil atau suaranya besar atau yang mengkristal atau yang gimana itu saya suka yang kristal yang kristal itu aja yang jernih mengkristal ngelaras itu yang ada. dan menurut mbaknya sendiri perkutut yang bagus itu yang bagaimana menurut mbaknya sendiri ya kalau saya perkutut yang bagus itu menurut saya ya masih pena niku enggak o... mengkristal tapi yuk, waktu kita lelah mendengarkan satu dua kali bunyinya itu udah enak ya udah ini itu udah ya. enak. Dan untuk melatih mental perkutut sendiri itu gimana Mbak kalau di rumah nih masuknya? Sering sering aja ditaruh di tempat yang ramai. Untuk sambil yang ya. Dan untuk uh, ini semoga saja Mbaknya uh, sukses selalu kami, banyak rezeki. Dan, dan uh, semoga mbaknya juga ternak loh ini. Semoga ya. saja peternaknya apa namanya ya. ini? Sari Sari Petfarm. Sari, Sari Sari Betpam. dari mana? Uh, dari Karanganyar Mojokerdang. Uh, semoga saja ternaknya uh, tambah sukses, tambah amin. jaya, amin. banyak uh, pembeli dan amin. harga yang fantastis amin. yang penting sukses selalu pokoknya. Amin Amin siap Dan terima kasih atas. Uh, infonya selama ini, tip-tipnya selama ini semoga bisa bermanfaat untuk uh, burung perkutut atau kumannya dari Sabang sampai Merauke seperti pemula seperti saya ini dan saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. harus sempat duri kewilling ke printer gitu ya

Hapu-hapu itu pilih-pilih yang kuat, karena orang-orang yang usia hampir, jadi, macam-macam, pilih-pilih itu ke arah, ke arah, ke arah. Oh, kayu. Pilih-pilih, pilih-pilih, pilih-pilih.